Ee, mi swi twile ve ma-PPC u tikumile rirhandzu ra mbilu yakwe laha u nga ehleketeleriwanga phela va ri ra pfurha se wa ha ta va ma-PPC luya hi n'wi tivaka loyi a rhandzaka ku yingisela swileriso swa mhana yena. Ku na khumbi leri akiwaka kun'wana hala ya tlhelo leriya ra muganga, hambi ku aka mani we, nakona ku tiva mani leswaku ku tirhisiwa swo aka leswi lulameleke. A hi yeni hi ya kuma dyondzo ya vhiki na vhiki edikagong. Shake, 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 man. Shake, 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 man. Hey! Tihuku leti ti ni endla va masewa tona mina. Ti vona nga ku ni tele ku tlanga la. Shake la, shake. Hey, mbuti. Ka swo yini madimbuti malama? Hey, he wena mbuti, famba la. Na madilevu lama kulukumba. Hey, he wena mbuti. Mbuti. Eh, ka swi ku humelela yini kwala? Hey, mani twisa un'we na vanhu ku na n'wina ve ri himpela tifene ti hleka na makomo. Se leswi u ngo rhuka na timbuti ta vanhu na swiphongo hi malebvu ya tona, leswi wena u nga fuya laha xilebvini swini n'wananga? Hey, he wena mbuti. Kasi madzima timbuti. Hey, mbuti. Famba la. Akane. Akane. Aki. Tana n'wananga ni la ku bula na wena swin'wana ka. Ah, ma swi vona se mhani se mi sungurini. Ni mi hlamuserini ku vito ra mina i ma PPC. Leswi vo Akani se swi nghena kwini mhani? Hayi, mi ta ni vitana kahle mi loko mi lava ku vulavula na mina ni ku ma PPC. Ha, hi swona ke. Himpela mihlolo a yi dyiwi manana. U tswala n'wana u n'wi nyika vito ra wena leri u ri lavaka, yena a ti nyika vito ra misawu, ve i ma PPC. Ha, hi swona. I ma PPC na ku kombela tana haleno. Oh, okay, ni ku teni sweswi. Eh, tatana na wena mhani se ni mingiserini. Ni kombela u ni susela matoto le nghadeni ya mina le. Hey, phele mhani na vona madimbuti malama a mo no tshama laha hansi loko ni nga za ni mahlongola laha. Mo ni mahlongola. Ah, a ni ku byalangi wena. Ni ku a hi dyi swilo leswi hinkwaswo, ngopfungopfu tona tihuku leti hi ku ti ni dyisa mbitsi. Wena ku ha ha ha, he a swi kahle u ni kaneta. Ai, mara mhani, mhani vona ku ri vona ra kahle rere mhani. Ni vula ku loko hi endla sweswo hi mhani phela hi ta ka hi sungula ku lala na vamakhelwani va hina lavawani. Ah, hey. Wena u vona na ha ri munhu wo lava ku rhandziwa hi vanhu mina ka malembe lawa ni nga ka wona. Hawa. Ni ta va byela ku fika rini vona vaakelani lava mina lava ku va boha swifuwo leswa vona leswi. Hi? N'wananga, u swi tiva kahle leswaku swi ni tikeli njhani ku aka nghadi leya mina liya. Hi? Ni karhi ni tirhisa switina leswikulu swa mpimo wa M140, ni vula block xitina. Hayi, na 36 wa switina ku aka vuhiri lebya mina lebyi. Phela i mali n'wananga. I mali. Nakona nghadi leya mina liya i xiluvelo. Ivi wena u ni byela ku he ku fanele ku va na kurhula, he ku va na kurhula, he u ni kaneta. Hawa. Ha, kambe mana mina ni vona nga ku swi fanerile swa ku se hi fanekele ku va na nyimpi na vamakhelwani wa hina hi mhaka swifuwo swa swifuwo. Ni vula hi mhaka tihuku na timbuti ntsena. Ha, mana mina yi Swifuwo manyana. swa mani? U nga ti na mikhuva ya wena la. Famba yo susa matoto le nghadeni leyi. Ah, mana mina mi vula ku sweswo swi boha ku fanele ku va na plan loko vanhu va karhi va aka khumbi ra le handle leriwani. I plan ya yini mara mhani mara? Ei. N'wanango, ina, ni ta vula sweswo. Swi fanele ku u pfapfarhuta plan ya wena laha hansi laha. Lowu nge za u cela goji ya wena hi piki leswaku foundation ya wena yi nga endli ingaku i mugodi wa riwa ntsena ni. Hi? Phela ku aka n'wananga swi lava vurhonwani lebyikulu. U fanele u tshama na measuring tape kwala nyongeni kwala. U nge pimi muako wa wena hi mahlo ntsena nje. Hayi. Hayi na mitwa mhani, mhani, hayi na mitwa. Hayi ma zimbilela mhani. Ma vona mina seni ni ti lulamiseri na foxolo ya mina ku ni ta cela ntila lowa hina loyiwani. Hey, mara xin'wana xa kona mhani, mi lava ku se swi boha ku vanhu ku va na Jericho wa vondzo hinkwako laniwani hi mhaka ya tihuku na swifuwo swa vamakhelwani. Ha, mara mina. N'wananga, a ni u te u lava ku rhula xikarhi ka mina na vaakelani? Se a hi aki rona ke. Khumbi re ra Jericho ni lava rona. Xa vumbirhi, u nge susi misava hi foxolo. Tirhisa xipedi. Phela foxolo yi ta gombonyokisa ntila wa mina. Futhi ha na swi vona ku u tisi yona semende leyi fanelaka. Ni vula xowolo. Kambe yi kwihi xo build ya ku endla yona foundation? Hey, Ingaku vanhu va nga dyondza ku fana na hina, va tiva ku matirhiselo ya semende hi lama njhani, ku tirha semende yihi ka ntirho wihi. Eyi hayi na mi twa mani mhani, swi vula swa ku hayi mhana ma PPC hayi va tiyimiserini hi lero a mi lavi na xihoxo na xin'we ne. Oh okay, se ni byeleni mhani, a se ntila lowu mi fanele ku ta wu cela ku ta fika kwihi? Ho ni fanele ku ta wu cela wu ringana na rhula. Ake jaha ra mina, tiyisisa ku u nga seleteli na swintsanana mifungho leyi nga tsariwa laha hansi laha leyi kombaka laha u fanele ku cela hi kona n'wananga. Ivi loko hi heta kwalani mhani, hi fanekele ku ta endla yini? Ku ta pfanganyisa yini? Sava, cement na maribye ku hi kota ku ta endla yini? Concrete. Wa vona ku yini jaha ra mina? Ha se u sungula ku ni tsakisa, se u sungula ku twisisa hinkwaswo leswi faneleke swi landzeleriwa loko swi fika ka swo aka. A ni lavi hi fana na vaaki lavan'wana lava tirhisaka swisemendana leswo chipa leswi loko wo khigetela khumbi ra kona u suka u basulukile hi tiplastele. Hayi se na swi tsundzuka phele mhani, hi ku tisemende tin'wani mhani phela ti va ti tele minkuma letiwani, leswi vulaka leswaku vanhu va va xave tisemende leto chipa letiwani. Hey ho se na swi vona mhani, se hetini mi ri loko se hete ku ta mixetela swilo hinkwaswo ni fanele ku chela concrete leyiwani laha ku nga na ntila laniwani. Mani ku humelela yini? Mani oh no, xana ku nga va ku humelele yini hi manana muaki leswi nga endla leswaku ma PPC a cukumeta foxolo a tsutsumela ku ya pfuna mana wakwe? Manana muaki ha n'wi rhandza, nakona hikokwalaho ka nsindziso wakwe wa leswaku hi tirhisa semende ya PPC swi nga endla hi va na vutivi byo nghasi mayelana na semende. Namuntlha hi dyondze swo tala mayelana na muxaka wun'wana wa PPC. Ku na mixaka yo hambana hi ku ya hi mintirho, naswona ku na nkwama wa kona wa ka PPC. Namuntlha ni famba na vutivi bya matirhiselo ya PPC Showall. Ndzi khongela leswaku a ku na xo biha lexi nga ta humelela eka manana muaki. Nghena eka Facebook page ya PPC Africa na Twitter page ya @PPC_Africa, eka Instagram @ppc.africa ku nghenela mphikizano wa vhiki na vhiki laha u nga ti winelaka masagwadi na ku nghena eka nxaxamelo wo wina masagwadi lamakulu emakumu ka ntlangu wa swiphemu. PPC, Strength Beyond.